Noheri. Motari, motor. Uzawakiraho muri minsi kuki muhe Nta kibazo reka tugende. Yashaka umusema. Byagendaga. Ariko man tugize mu minsi mikuru. Naye nabyumvise ariko nyine nabidasanzwe. Uyu munsi mukuru nje ndashaka kukugurira akantu. Akahise. Aho kubungu turatumize y'ikimana. Hamagara seriveri. Seriveri. Muhamagare mana ze. Bangukana ko kunywa hano. Nazo. Karame twafashe iki? Niyo twavuga. Agenda urambe. Ubwegenda tuzanire ntuza imiranje irimo chips na rice hamwe na Coca-Cola uzane n'uturahure two kumeza. Kandi turi kwihuta man. Ugire vatwe gari. Ndahavumba. Soroko katuguse n'ibyari kibazo. Kumva ngiye sura mwana ngo namo. Ngiye surera ngiye nabo nakemera mwana ko tumu. Oyi, Ari n'ikivumba. ahantu hose araje arahagira. Kira kirahumurirwa. None ejo bundi reka mutere story. Cyansanze ahantu ndi kwirira bro. Njye kubona mbona kiraje kise cyicara mwana. Nari wasi. Urakoze cyane. Ubu ngubu ibiganiro byose rwose tuba tubisoretse. Wana lai sanu. Nana kafra. No. Ibyo sinabivuze. Birangiki. Sinabivuze. Aje kugira iki? Iki kintu kiravumba. Aho ngere, urebe. Baburetse. Nibiri. Reba gise. Areba ashakira gutora akantu karaburekezo wakibonye Kandi reka mbe mwifatiye. agashaze no rinete zacu zira Sa mataratara. kiri kutubira urambonera sha Wana lai sanu. Nana kafra. Ibintu mubaga muri kubivuga rero. Wana lai sanu. Nana kafra.
noheli yo irakubuye nta n'ikindi kintu wa hita ufata n'ingofero yawe Uriye noheli kabisa. Aryoherwa.